facts. Nagpalagip ni Dr. Loti sa Blas de los Santos iti Black Nazarene Hospital kadagiti kakaidyan asaan pay lang kumaarumwar no awan iti proteksyon iti kudil kang runaan na kadagiti ada iti sugat na daytoy ket kalpasan nga agraira manen iti sakit a leptospirosis kuna ti doktora ati pakalan iti daytoy ket ti kinarugit ti danom kas iti layos imbatad na a posible ati danom ket adan iti laok na nga isbo ti bao wen rugit da na amwan ati leptospirosis ket mabalin nga ipatay. Actually ti leptospirosis kasi is sakit nga maala nga gaputi spirochetes kunami or leptospira nga bacteria. How do you get it or contract it? Maalam ka di kajay rodents or di kajay bao, hindi kajay isbuda. So, usually di kajay nga spirochetes or bacteria, agbiagda ka di kajay rodents or di kajay bao, and then isbuda. So, primarily maala youth farms, even though it's not training, mas lalo no ang tudo kasi DJ waters, flooded waters, di paglango yan di DJ spirochetes na ko. Tapos sika nga tao no glusong ka dyan baha tapos ada sugat mo or break in the skin nga makon ka nami iso no ka dyan pagserekan na DJ bacteria iso makaserek iji bagim. So most of the time isot mang focus DJ leptospirosis or DJ actually ada phases na deta ada rin types na mild, moderate, and then severe. DJ mild cases kasi lang nasakit magbagim usually kasi agarigor nasakit DJ calf mo ito'y saka isot usual nga pakakitaan. Pero no severe or makon ko na nga Wales syndrome iso DJ agkaroon no ko ti acute renal failure, agkaroon jaundice, iso DJ agday dialysis no kuwaga po ka DJ nga sakit or worst thing kas agkaroon pulmonary edema and eventually DJ bleed barbarada na ko. Ngayon ni iti doktor ati pangkontra iti leptospirosis ket antibiotics. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, RMN.